Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, Эдэр саас Инстаграм аккаунун көрөөччүлэрэ! Эһи болҕомтоҕутугар биһи бастакы бу аһаҕас кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Кэпсэтиибит аата буоллаҕына оҕону хайдах төрөөбүт тылынан саҥардабыт диэн. Бу темаҕа санаа атастаһаары бу үс ыалдьыты ыҥыран олоробут. Биһиэхэ бүгүн бу ыалдьыттаан олороллор икки оҕо аҕата, түөрт сиэн эһээтэ Аркадий Михайлович Самсонов бу мин уҥа өттүгэр олорор. Хаҥас өттүгэр олорор үс уол, үс уоллаах эдэр аҕа, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччы Лев Кириллович Соров уонна бу уҥа өттүгэр эмиэ олорор түөрт оҕо ийэтэ, сахалыы күннүктэри, сахалыы ааммыныгы истиҥ диэн подкаст ааптара Елена Копырина. Оттон кэпсэтиини ыытыаҕым мин Саха сирин Саха сирэ хаһыат сүрүн редактора Родион Юрьевич Кривогорницын. Оттон кэпсэтиибит бу тоҕо кэпсэтиини ыытарбыт туга темата тирээн кэлбитэ билигин элбэх киһи буолбута вопрос. Бу киин куоракка Дьокуускайга эрэ буолбакка, оннооҕор бу улуустарга, улуус кииннэригэр буоллун, нэһилиэктэргэ буоллун, оҕолорбут, ыччаттарбыт үксүн нууччалыы саҥарар буоллулар. Уонна төрөөбүт тылларын умнан эрэллэр диэн элбэх киһи, дьон-сэргэ долгуйар даҕаны, дьиксинэр даҕаны. Ол иһин бу темаҕа бастакы санаа бастыгытын тэрийдибит уонна кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Онон мин бу ыалдьыттарбар бастакы ыйытыгы биэриэхпин баҕарабын. Эһиги санааҕытыгар оҕо төрөөбүт тылынан тоҕо саҥарбат буолла? Аркадий Михайлович. Оттон ити оҕо төрөөбүт тылынан сахалыы саҥарбат буолбута диэн бу уһун кэмнээх өр кэмҥэ барбыт дьайыы түмүгэ диэн мин сыаналыыбын бэйэм тус бэйэм. Ол курдук 50 70 сыллартан кэлбит нуучча эйгэтэ баар нуучча эйгэтэ баһыйан оҕо сахалыттан нууччалыыга сыыйа көһөн кэлиитэ уһун кэмҥэ барда. Онтон билигин буоллаҕына бу тоҕо уһун сылларга 21 сүйэҕэ үктэнэн баран мантыкабыт биһи кэнники дьиктиргээбэт да буолан эрэ бу Дьокуускайга олорор төрөөбүт оҕо нууччалыы саҥарар буоллаҕына буолуохтааҕын курдук ылынабыт. Бу кини хайыаҕа оттон киин сиргэ төрөөбүт нуучча эйгэтигэр сылдьыбыт оҕо нууччалыы буолан хаалара сөп да курдук диэх курдук. Онтон мин саамай үөрэрим диэн баар бу киин куоракка Дьокуускайга бу Саха сирэ хаһыат редакцията тэрийэн даҕаны уонна бу Елена Копырина курдук энтузиастар бу саха тыла тыыннаах хааларын тыын уһугун туһугар хамсааһын таһаарбыттар. Ол иһин мин бүгүн манна кэлэн бу кытта олоробун, анаабын этаарыбын. Тоҕо итинник буолбута диэн биһи болҕомтото суох сыһыаммыт эмиэ баар бу төрөппүттэр бу оҕолорбутугар уонна кыһалҕа да буолуо сахалыы тыллаах уһуйааннар суохтара миэстэ уоҕа хаатар эрэ маннык уһуйаан баар буоллун диэн онно биэрэн эрэллэр онтон дьэ нууччалыы даҕаны киһи хара буолан айаҕын ииттиэҕэ диэн нууччалыы быдаан өссө ордук ситиһиилээх буолуоҕа диэн толкуй баһыйар быһыылаах саныахпар. Онтон Елена санаан хайдаҕай? Дебаттар Хахалыы икки олус кыараата диэн мин. Уонна билигин отто оҕолор барыта интернекка дии гаджет үйэтэ кэллэ, цифровой үйэ. Ону кытта тэҥэ ютубтара, мультиктара, нууччалыы каналлар, барыта нууччалыы буоллаҕа дии. Ити наһаа оҕоҕо сабыдыаллыыр. Нууччалыы мультиктары көрөрө, ютубка эмиэ нууччалыы видеону көрөрө, оонньуура, эмиэ барыта эмиэ нууччалыы. Ити наһаа сабыдыаллыыр, ити эйгэтин кыаратар холобура. Ол иһин биһи итиннэ холобура төрөппүттэр ити дьиэ кэргэн эйгэтин, оҕону кытта алтыһыыны сахалыы оҥоро сатыахтаахпыт төһө кыалларынан. Махтал, оттон Лев Кириллович санаа хайдаҕай? Бэйэм холобурбар этим, улахан уолбун оҕо уһуйаан көрдөрбүтэ биһиэхэ хабы группа детсадка түбэспэтэхпит, ону нууччалыыга түбэһэн хаалбыппыт. Оннук курдук киһибит этэргэ диэри бастакы тыллара нууччалыы хаҥаллан барбыта, ол икки чааһын инниттэн сылдьыбыта детсадыгар. Онтон ол гынан баран улахан ирдэбил туруорар этибит, киниэхэ уһуйаантан таҕыстан даҕаны, дьиэҕэр киирдин даҕаны наар хахалыы эрэ хаҥарар гына диэн. Тоҕо диэргэ инники бэйэбит улахан баҕалаах этибит, хахалыы хаҥардар. Ол гынан баран инньэ хороҕор орох төрөппүттэр туох диэн аныыллар, били нууччалыы оҕо хаҥатар тыллааны кэнники үлэтигэр иим уһугуруо диэн. Олох оннук буотах диһанын, тоҕо диэтэргэ туох баар телевизорэ көрөр мультигалар нууччалыы кини этэргэ диэри үөрэппэтэххэ даҕаны нууччалыы кимнээҕэр ордуктук быһаарсар. Анаан минээн үөрэтэр наадата суох нууччалыы. Да. Оччоҕуна бу барыгыттан ыйытыам этэ, оҕолоргут сиэннэргит сахалыы саҥараллар билэллэр да? Мин түөрт оҕом төрдүөн сахалыы саҥараллар. Улаханым уоннаах, тоҕустаах, үс аҥаардаах уонна иккилээх. Төрдүөн сахалыы саҥараллар. Биирдэрин өйүөн сахалыы саҥараллар. Улахан уолбут ол курдук оҕо уһуйааннарынан нууччалыы саҥарбыт оҕо. Мин биир этэргэ тыҥааһын тураммын сахалыы оскуолаҕа киллэрбиппит. Олох оннук дьиэ иһигэр нуучча тылын туттан, өттөр буккуйан туттарын бобон тураммыт. Оннук хата биир дьолбутугар ол хаҥана Айыы кыһатыгар конкурснай киириилээх этэ. Хата үчүгэй баайдык ааһан этиҥҥэ били сахалыы кылаастарга үлэлэнээччэр. Оттон Карл Михайлович? Оттон мин булан бу эһэ ортотугар саамай хастаах буоларым бытынан эһэ буоллаҕым дии. Оҕолорум тоҕус сыллардаах быһа төрөстөр. Онон булан ити журко сахалыы ити художество таһымыгар үөрэх министерствотынан барбыт кэмҥэ төрөөбүт буоланнар саха тылын өрө тутуу буолан саха билиги ол кэмҥэ сөп түбэһиннэрэммит оҕолорбун сахалыы ииппиппит дьиҥинэн буолантан дьаалатынан барбыттара буоллартан нуучча баһыйа ону биһи иитэрбитигэр саха өттүн ордук болҕомтотун уурбуппут. Онтон бэйэм өйдөөммүн бу куоракка чугаһаан бараммын кинилэр оҕолорун олордо сиэллэрбит. Дьэ олох бу иэдээн буолаары гыммыт саха тыла бүтэн эрэр, онон бу сахалыы иитии өттүгэр болҕомтобун күүскэ уураммын кыра сиэннэрбин сахалыы иитэ сылдьабын. Холобура, улахан сиэним дьэ билигин түөртэ, ону хайдах эрэ наһаа сахалыы баран хаалбын дуу диэбит сороҕор олорор ийэ аҕа диир уонна кэпсэтэригэр эмиэ кырдьаҕас киһи курдук дииллэ хорохтор ийэ бу биһиги наҕылыччы чэйдии олорорбут үчүгэй иһин диэн саҥарар сахалыы ону буоллаҕына бииргэ сылдьар оҕолоро хайдах өйдөөбөт курдуктар. Оччоҕуна билигин оҕо үксэ ийэлэрин маама диэн ыҥыраллар. Сиэннэрин ийэ диэн ыҥыраллар. Маама папа дииллэрэ да мен буолар бэйэм эмиэ били 60 сылларда киһи олох коммунизм тутаарыгар киһи оҕо буоларын быһыытынан нууччалыы барбытым уонна маама папа диэн улааппыт киһи нууччалыы өттүн элбэх этэ оскуолаҕа даҕаны барытыгар даҕаны онтон билигин буоллара бу хаҥа элбэх киһи билэр бу оҕолорун сахалыы ийэ аҕа диэн ааттаталлар уонна саха өттүгэр иитэр элбэх дьоннору билэбин оннуттан онтон үөрэбин. Онтон бу Аркадий Михайлович национальный общественный ахтан аастын дии. Онтон билигин Дьокуускай куоракка саха тылын уонна литературатын төһө элбэх чаас үөрэтэллэр билэргит буолуо төрөппүттэр буолар быһыытынан. Елена санаа. Антон мин улахан кыыһым үһүс кылааска үөрэнэр. Хата талаан буоллаҕа дии. Онно саха тылыгар үс чаас нэдиэлэҕэ, литератураҕа икки чаас. Чэ, биэс чаас курдук буолар буолла дии. Оттон бу национальный концепция бу тоҕуон ааспыт үйэ тоҕуон сылы саҕаланыытыгар Егор Петрович Жирков туруорсан кини көҕүлээн, кини сүүрэн-көтөн национальный концепция киирбитэ. Ол кэмигэр бу эн эппитин курдук эн оҕолорун туох төрөөбүт тылларыттан билэр буолуохтара. Ол туһунан туох санаалааххын? Оннук билигин төттөрү аҕалар Оннук балаһыанньа аҕалар кэм тирээн кэллэ дуо? Вот манна ити сорох дьоннор курдук нууччалыы эттэххэ радикаллааһын кыаллыбата буолуо. Тоҕо диэтэххэ Арассыыйаҕа олоробут, Арассыыйа судаарыстыбатын иһигэр ол кини үөрэх федеральнай стандартарыттан туорааммыт, ону биһи бэйэбит үөрэхпит тиһигин сахалыы оҥоробут диэн кыаллыбата буолуо диэн тус бэйэм. Онтон ол тоҕуону сылларга бастаан бу көҥүл бэриллэн итинник үөскүүр этэ. Ол кэмҥэ баттаһан һин сахалыыны кэлэр хаалбыттарыттан бу Егор Николаевич Жирковтаахха махтаныахпытын сөп. Билигин кыаллыбата буолуо, гынан баран ол саҕана эмиэ аһара бары баар этэ. Тугунан диэ сахалыы туох баарын бу предметтэри үөрэх предметин учебниктары хасымата сахалыы оҥорон барыахха диэн Онно дьэ туруорба сытыарба атын диэн туох диэбин хотулла түспүтэ. Оҕотооҕор буолуох учуутал даҕаны ону кыайан ааҕан өйдөөбөт тылдьыта гына того ити аһара баран хаалан сахаттан төттөрү ээ кэбиспитинэн урукку нууччалыы үөрэппит оҥорбуппут диэн баар ол баар аны туран буоллаҕына төрүт культураҕа үөрэтэр учууталлар кэлэннэр эмиэ хайдах итэҕэл курдук бу Алталаах эттэлээх оҕолору үөһэ аҕыс хаттыгастаах халлаана манна маҥан баттахтаах оҕонньор олорон итини дьаһайа дэгин диэн маннык өйдөбүлү быһа биэрэр кэмнэр буолан дьибитэ кэлэннэр ону оҕом буола улаатарыгар кини быһа ылынар буоллаҕай ону тахсан халлааны көрө сылдьар оҕонньор ханна олорор диэн диэбит курдук итини аһара барыы диэн олорор бу культура диэн оттон билигин итини төннөрөн кэлэн барыта сахалыы буолан барар кыаллыбата бу ол гынан баран бу биһи саха буоларбыт быһыытынан сахабытын өрө тутар тутуохтаахпыт быһыытынан эйгэбитин кэҥэтиигэ бу үрдээх эрэнэ көрө астынабын үөрэбин бу туохха үрдүк дуоһунастаах дьоннор саханы сахалыыны тэнитэ сатаан кыалларынан кыаллар өттүнэн уулуссаҕа тахсан миитиннээн охсуһан буолбакка кыаллар өттүнэн сокуон өттүнэн бу сахалыыны кэҥэтэ үрдээх үлэтин оннун дьоннор көрүктээх көмөлөһө сатыыбыт билэр дьоннор депутаттарыгар да бааллар этэ Байбал Сидоров Байбал кинини Аркадий Михайлович үтүө тылларыгар махтал. Онтон бу биһиэхэ саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ мин санатыам этэ. Биһиги бүгүн бу аһаҕас кэпсэтии санаа бастыгыта буола турар. Темабыт оҕону хайдах курдук төрөөбүт тылын саҥардабыт диэн. Уоннаттан иккис салгыы ыйытыым диэнтэн бу нэһилиэктэргэ, улуустарга сылдьабын да, онон урут былыр-былыргыттан сахалар уутуйан олорбут улуустарыгар ырыттахха киһи соһуйар. Оҕолор, кыра оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта эппит төрөппүттэрин кытта нууччалыы саҥараллар. Ону маннык сорох үөрэхтээх туох диэн баһаараллар. Эйгэттэн, тулалыыр эйгэттэн эмиэ тутулуктаахтар. Холобура, билигин биир саха ыалын Нерюнгрига дуу эбэтэр Москваҕа дуу киин Россия куоратыгар көһөн бардахтарына, онно тулалыыр эйгэтэ холобура оҕо кэмҥэ нуучча буолар. Оттон биһиэхэ олорон билигин холобура Чурапчы буоллун, Бороҕон буоллун, Майа буоллун, Нам буоллун барыта 99% сахалар буолаллар, почти 100%. Онно иһин оҕолорбут тоҕо эрэ нууччалыы бараннар. Ол онно иһин туох диэххэ Туох тулалыыр эйгэтэ тутулуктаах дуу, дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах Дьэ, цифровой эйгэ дьиэтэ иһин биир баарын баар буоллаҕа дии, телевидение, интернет ол гынан баран дьиэ кэргэнтэн, ийэттэн, аҕаттан наһаа тутулуктаах диэн ылынным. Ол иһин оҕобутун сахалыы саҥардыахпытын баҕарар буоллахпытына, саха оҥоруохпутун баҕарар буоллахпытына, бастаан бэйэбититтэн хаалыахтаахпыт. Бэйэбит сахалыы саҥаран-иҥэрэн, сахабыт үгэстэрин, сахабыт омугун өрө тутан, бэйэбиттэн хаалаллар буолар. Мин инньэ дьаһаныбын ийэттэн уонна аҕаттан наһаа тутуктаах оҕо саха буолан тахсара. Оттон Лев аҕа быһыытынан туох диэххиний? Оттон инньэ тулалыыр эйгэ диэн баар, онно ити эдэр оҕолорго атын дойду культурата дьайыыта элбэх баай. Ити как раз интернет, ютуб өттүнэн көрдөххө. Ону ол ону этэргэ диэри ыбылы бобон кэлэр кыах суох. Ону гынан кини оҕо ол эйгэҕэ наһаа тардыллыбат гына иитиитэ кыаллынна. Кини ол ону үчүгэйин уонна куһаҕанын арааран бэйэтин иһигэр ылынарыгар баар буоланнар. Ол дьэ доҕотторун кытта сылдьан оннук кэпсэттин даҕаны диэххин онтон уже атын киэҥ сиргэ билбэт дьонноругар иһин барарыгар бэйэтин норуотун тылын биир билэн тутан ону хаһан баҕарар кэпсиир, арыйар кыахтаах киһи буоларын наада диэн. Оттон өссө биир маннык баар, билиҥҥи оҕолор бэйэлэрин санааларын уу сахалыы кыайан эппэттэр дииллэр. Үксүн или толору нууччалыы этэллэр эбэтэр бааһынайдаан улахан аҥаара нууччалыы тылы кыбытаннар. Аркадий Михайлович туох диэххиний? Онтон ити эйгэтэ уонна тулалыыр эйгэтэ уонна иитиитэ итинник бардаҕа дии. Мин бу олох олорбут киһи быһыытынан кэтээн көрдөхпүнэ, хойукку төрүөхтэр төмүн оҕолорум аастылар. Ол иннинэ хас сыллаахтарый? 90 сылларда, 90 сыллардаах төрүөхтэр төрөөбүт тыллара буккуйа тыл буолла. Ол кистэл буолбатах, буккуйа тыл. Оттон биһи буоллаҕына ити ким көннөрө сылдьарым уже почти иҥин тыллары бэйэбит тылбыт курдук ылынар буолбуппут. Оннооҕор биһи көлүөнэ Конечно. Конечно, биллэн турарын диэн онно конечно диэбит уже диэн типилиэн онно уже диэн хата биир оҕо ыйыппыта уже диэн тыл нууччалыыта хайдаҕый диэн уже диэн тыл нууччалыыта төрөөбүт тыла буккуйа тыл буолар Дорҕооннорун кытта буккуйа. Ону буоллаҕына бу Ханна эрэ биир сиргэ маны көннөрөн, итини көннөрөн ити кыаллыбат. Ити тиһик буолла, систиэмэ тиһик буолла. Уһуйааҥҥа, оскуолаҕа федеральнай стандартын үөрэх программатын нууччалыы буолан иһэн биир ити мен сөбүлэһэн этэ дьиэҕэ иитии уонна эйгэтэмэ көтөн дьиэҕэ төрөппүттэр кыһаллан итини сахалыы хаҥартар буолахтан ол кылгын сөп билигин оскуолаҕа дуу уһуйааҥҥа тулайылаан ааһан баран дьэ мин оҕом сахалыы тыллаах оскуолаҕа бүттүм эбэтэр бу тыа сиригэр оскуолаҕа үөрэнэр ол иһин саха буолуоҕа диэн эрэнэн ааһар кыаллыбат ол иһин дьиэҕэ төрөппүт бээтин бээтэ үөрэтэн ааҕан билэн оҕотун сахалыы хаҥартаһатыахтаах диэн Мин эбэн этэбин да сөп. Тоти чэпчэки буолуу батыһыы буолуон сөп. Холобура ити эйгэбин нууччалыы, интернет барыта нууччалыы, мультик эмиэ сахалыы аҕыйах баҕайы диэн дии. Социальнай ситимнэр Аха, социальнай ситимҥэ барыта нууччалыы, бириэмэм суох. Ити барыта бизнестэн куотуу уонна көлбөрүтүнүү курдук. Чэпчэки буолуу батыһыы. Онтон дьиҥэ бу оҕоҕун сахалыы аҥардыаххын баҕарбаххына ити барыта үлэттэн тахсар ээ. Холобура бириэмэҕин даҕаны били оҕоҕор аны былаан дии иһин биир киһи барыта үлэлиир, төрөппүт барыта үлэлиир, ол гынан баран били онтон ордороҥҥун оҕоҕун кытта били алтыһан кэпсэтэн көннөрү дии биһи элбэх ийэни кытта мин кэпсэтэбин дии бэйэбит түмсүүбүтүнэн ону хоруол биһи ырыатын ыллыыр ийэлэр бааллар сахалыы биһи ырыатын ыллыыллар сахалыы биһи бары ханнык ырыаны улааппыппытый спокойной ночи спят усталые игрушки онтон атын биһи ырыатын биһи билбэт этибит Онтон билигин анаан-минээн оннук биһик ырыатын сахалыы тылынан ону пропагандалыыр ийэлэр бааллар. Бэйэлэрэ ыллаан өссө атын дьоннорго эмиэ оннук күрэх ыытан, ырыа бөҕө эмиэ оннук айыллыбыт эбит. Ол билигин эмиэ хайдыан наада. Биһи биһикчээммитигэр эмиэ оннук ырыа тыаһыан наада буоллаҕа дии. Спят усталые игрушки курдук. Уонна ити оҕону кытта күннээҕи алтыһыыга диэтим дии. Уонна мин бэйэм холобурбунан холобура ити оҕолорум оскуола оҕолоро буоланнар сахалыы конференцияларга наар кытыннарабын. Били аһаҕаларын сайыннараммын сөп. Хоһоон күрэҕэ буоллун, научнай дакылааттар кэмигэр буоллун, нууччалыыга биэрэ сатааччым суох. Сахалыы тыллаахха биэрэбин. Сахалыы дакылаат бэлэмнээн, били бэйэтигэр сөптөөх теманы булан, оҕо оннукка диэн наһаа сайдар. Атын оҕолор эмиэ сахалыы кэпсииллэр, ону истэр, бэйэтэ кэпсиир бэлэмнэнэр, холобура дии, ыйытыктарга эппиэттииргэ үөрэнэр. Онон итинник төрөппүт бэйэтэ толкуйдаан, хайдах хайыахпын сөбүй диэн бириэмэтин эмиэ ууран, болҕомтотун ууран туран үлэ буоллаҕа дии. Билиэбэккэ даҕаны, оттон мин бу эмиэ баҕар саҥа оҥорбут көрөөччүлэр бааллара буолуо. Ону кинилэргэ санатыам этэ, бүгүн биһиги кэпсэтиибит теманы. Темата оҕону хайдах төрөөбүт тылынан саҥардабыт диэн. Уонна бу эдэр саас аккаунҥа бэйэҕит ыйытыыларгытын манна суруйан биэриэххитин сөп. Биһиги бу олорооччулартан хоруйдуохпут. Оннуттан аныгыскы боппуруоһу былаана атын бу биһи улахан государство олоробут, Российская Федерация диэн. Ону атын национальнай республика элбэх буолаа Онуттан манна Бурятиялар, Калмыктар, Тувинистар, Хакастар, Татарстан, Башкирдар бааллар. Ону биир холобур Бурятияны ыллаххына биһиги ыаллыы сытар омуктар былаана эмиэ маннык дьиксинэллэр, хомойоллор. Эдэр ыччаппыт төрөөбүт тылын билбэт буолла дии. Ону Елена туох санаалааххын? Мин бу хотурдааҕыта табаарыстарым Уаровтар дьиэ кэргэн Калмыкияҕа баран кэллилэр. Ый курдук буолан кэллилэр. Уонна эмиэ кэпсииллэр. Олох төрөөбүт тылларын билбэттэр эбит диэн. Кинилэр дьиксиммиттэр даҕаны уонна бэйэлэрин киэн туттубуттар. Биһи оҕолоро бу саха тылбытын билэр эбиппит диэн. Дьон соһуйар үһү калмыктар. Бу бэйэҕит тылгытынан саҥараҕыт дуо диэн. Инньэ гынан ол бэйэлэрин киэн туттар, ол гынан баран бу атын регионнарга дии, чугастыы, аймахтыы омуктарга итинник тыллара өтөн эрэр эбит диэн наһаа дьиксиммиттэр. Холобура, тыа сиригэр кырдьаҕастар эрэ билэллэр үһү тылларын. Биһиги саастыы дьон тылларын билбэттэр дии. Олорго биһиэхэ балаһыанньа арыый ордук. Биһиэхэ балаһыанньа арыый ордук, ону тоҕо оннук тоҕо оннук буолбутай буолуой диэн мин эмиэ ыйытаҕым диэн ол подкастпар ыалдьыт быһыытынан иккиэн кэлбиттэрэ. Эһэм аҕата тоҕоттон ол итини балыһыанньа үөскээбити биһиэхэ тоҕо арыый да үчүгэйтэн тон ону государственная политика диэн арыый да биһиэхэ туох эбит диэн кыһаллар эбит ити боппуруоска тыл чааһыгар болҕомтону уурар эбит диэн онон ити тэтими мүччү туппакка дии ыһыктыбакка өссө сайыннаран оҕолорбутугар бу кэнэҕэски кэскилбитигэр бу тылбытын кырдьык даҕаны бэлэх курдук уунан ийэ тылбытын былдьаабакка бэлэх уунан хаалар курдук гына салгыы үлэлиэхпитин наада төрөппүттэр дьола. Махтал. Лев Кириллович туох аналааххын? Отон биһи былырыын эмиэ Бурятия сылдьыбыппыт, дьиэ кэргэнинэн бары. Онно сылдьан эрэ кэпсэтэ сылдьарбытын бүрээттэр истэннэр бэккэ үөрбүттэрэ. Ити баар. Суоппар оҕолорбут барыта сахалыы аҥараат биир 10 киһи буолан дьиэ икки дьиэ кэргэн үстүү оҕолоох буоламмыт. Ону этэргэ диэри ымсыыран тыл этэн таһаарбыттара инники үчүгэй баайдык бары сахалыы аҥараат дьэрэбиккит диэн. Оттон ну ити государственная политика барара сөп, ону диэм этэ кэнники урукку туохтарым бааллар дуойубатыҥытарым куораттыырым. Кинилэр кыра дьоннор хаҥарбат этилэр сахалыы. Ону кэнники бу үлэһит диин буолан бараннар дьоннорум хата үчүгэй сахалыы хаҥарар буоллулар. Ол ити бу тоҕуон сылларга барбыт государственная политика ну ходолу диэн Сабыдыаллар. Сабыдыала ну кини ити хайысхаҕа олох үлэ наада. Билигин биһиги бу кыра уолбар ол сахалыы десант буллааһын эмиэ ыараханнааҕа этэ. Бу сэттэ хас уонча сыл буолан баран ону көрдөтөөн дии десант эмиэ биир ити кыһалҕа баар этэ. 10 сыл иһигэр ити улахан хамсааһын барбатаҕа этэ. Улахан оҕолорум кэлиннэр. Аркадий Михайлович, Биһи бу көстүүнү көннөрү дьаалатынан тэҥнээстэхпитинэ биһиэнэ бүтүннүк дьолгутуйдар буоллаҕа дии инникитин бу бүрээттэр калмыктар курдук эмиэ ханна эрэ биир эбит оҕонньор эмээхсин сахалыы саҥарар диэн. Ону хата бу биһиги уруккуттан ас-түө саҕаланыытыттан эһэбискэ саҕаттан судаарыстыбаннастаах автономиялаах республикалаах буоламмыт уонна бу 90 сылларга көҥүл бэриллиитигэр арыый ото сөптөөх хайысханы тутуһан сахатытыы өттүгэр элбэх үлэ барбытын түмүгэ сабыдыала хааллаҕа диэн. Онтон билигин атын бу уопсастыбаннас диэххэ туруорсан бу сахабыт тыла салгыы тыыннаах хааларыгар биһи баҕарабыт диэн элбэх төһөннөн кэҥээн элбэх эйгэни кэҥэтэргэ элбэх киһи төһөннөн үлэлиир даҕаны судаарыстыба былаас өттүттэн бу манна болҕомто ууруллуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, конституциянан көрүллүбүт бырааппыт уонна тыл туһунан сокуоммут кумаахы уруулаһар баар. Ону аһаҕастык ким даҕаны бу тылы күндүлээбэт культурнай экономия туһунан сокуон иһин барыта көҥүллүүр. Ол иһин буоллаҕына бу маннык уопсастыбаннас бу уонна бары бары даҕаны түмсэннэр сахабыт тылын биһи тыыннаах хаалларарга, тыынын уһатарга туруорсабыт, баартыт сахалар оҕолорбутун оннук иитэ сатыыбыт, иитиэхпит диэтэх хотугутаассыба өттүттэн иһин бииротун туох бары улахан оҕон иҥин тахсан көмө. Сөп. Төкүндү отуттар эһиэхэ эмиэ барыгытын биир ыйытыылаахпын. Эһиги оҕолоргут бу сахалыы кинигэни аҕаллар да? Уус-уран кинигэлэр, айымньылар, остуоруйа буоллун, үһүйээн буоллун, кэпсээннэр, сэһэннэр буоллуннар. Кимтэн саҕалыыр? Отон ол тоҕус сылларга төрөөбүт оҕолор буоланнар мин оҕолорум холобура ааҕыыга сыһыннахтара сахалыы ааҕыыга. Уонна төрөппүттэн тутулуктаах. Төрөппүт ааҕыыга сыһыар төрөппүттэн тутулуктаах. Кини Оттон эн оскуола аайын бэйэн аахтаҕын дуу? Уу биһи көлүөнэ буоллаҕына ааҕыынан эрэ дьарыктаммыт көлүөнэ буоллахпыт туох эппиккэ дылы уот барар этэ киэһэ 12-гэ дизель араанын бастаттарын онно суорҕаны бүрүнэ панаарына туттараммыт ити манчарын оҕо томоҕо деген диэн ол саҕана тахсыбыт кинилэри биир көрдөхпөккө ааҕар этим онтон мин оҕолорум ис сүрэхпиттэн баҕарар ис сүрэхпиттэн баҕарар оны арааһа бile төрөппүттэрбит сахалыы кинигэ баар үөрэҕэр баҕар оннук эҥэрэ кэлбиттэр быһыылаах. Биһи көлөнүк сэмин бэйэм саастыылаахтарым баран эбит. Туох баар лааппыга тахпыбыт кинигэлэр барытын тыллаһан ааҕан уонна этэрэ дьон сахалыы ааҕан. Онтон мин оҕолорбор эмэ оннук гына сатаабытым. Ааҕыҥ диэн ону киһиргээбэппин, бары оҕолоннор кинигэ тутан баран дьоннор этэ диэн буолбатах. Билигин үөрэх өттүнэн наадалаах өттүнэн ааҕаллар, оҕоппутун буоллаҕа. Диэн буолбатах. Ол гынан сахалыы кинигэни ааҕаллар этэ. Билигин сиэннэрбэр, ото улахан сиэннэр, кыра сиэннэрбэр билигин туох да диэн эппэппин. Кинигэни үчүгэй баҕайы кинигэлэр тахсаллар диэбитиктэр оҕолорго, оҕолорго, хоһооннор ааҕабын, көрдөрөбүн, ойуулаан оннук сыһыараатын. Оннук төрөппүт оннук ааҕыыга кыраттаахтан сыһыартаҕынаттан ааҕара буолуо. Ону билигин буолҕаайчы деген туох YouTube үйэтигэр хайыылара эбитэ буолла. Хата итилэри сахатыппыт киһитин. Эдэр төрөппүтэ төрөйдөх. Оттон мин эмиэ сыһыара сатыыбын, эмиэ интернети кытта охсуһуу буоллаайыбыт да. Күрэстэһии кинигэ уонна интернет диэн. Ол иһин бэйэм эмиэ ааҕа сатыыбын, холобура бириэмэлэринэн даҕаны ааҕа сатыыбын, бичиктэн эмиэ кинигэ куруук ылабын, дьиэҕэ куруук кинигэ баар, ону да бэйэм холобурбунан итэҕэтэбин. Кэргэмминээн, холобура оҕолорум аҕаларын кытта бэйэбит эмиэ куруук ааҕабыт кинигэни. Ону холобурбутунан да иитиэхпиттээн, уонна оннук бэйэм сыһыара сатыыбын эмиэ ол интернеттэн били көдьүк курдук күрэстиһии буоллаҕа дии. Интэриэһинэй үчүгэй кинигэлэри оҕо кинигэ өһөбүлээтэҕинэ интэриэһиргээтэҕинэ эрэ ааҕар. Күһэйэн тураҥҥын оннук эмиэ хайаабаккын. Холобура ханнык айымньыны ааҕалларый? Ото биһи остуоруйалар ааҕа били оҕолорум кыра булахтын начальнай класстар. Остуоруйалар ааҕабыт, ити сахалыы энциклопедиялар бааллар онно бичиккэ. Начальнай буота алын класска. Алын класс. Сүрэхтэрэллэр. Аха, энциклопедиялар бааллар үчүгэй баҕайы. Тоҕочо, тоҕо диэннэртэ. Олору билэн ааҕабыт уонна остуоруйалары уонна кыра эмиэ туохтар бааллар били. Туох этэй? Таабырыннар, ус хоһооннор. Уол омуктарга тиийэр эппит. Аха. Били классное чтение диэн училыттаха. Оннук эмиэ туспа кинигэлэри эмиэ таһаарар бичик. Онно эмиэ кылгас хоһооннор, кылгас кэпсээннэр, омуктар эмиэ сөбүлүүллэр. Лев Мин кэргэним тыл үөрэхтээҕэ. Саха тылынан. Саха тылын үөрэхтээҕэ. Аны кини ол иһин ол өттүтүгэр улахан болҕомтотун уурар оҕолорго. Ону ону биир өттүтүнэн өссө холобур курдук эттэххэ улахан уолум ааҕар элбэҕи. Киниэхэ начальнай кылааска учуутала үчүгэй туохтаах ирдэбиллэрдээх этэ. Хас саастаах билигин? Билигин 16-та. Ээ, Ол иһин кини ол онтон сылтаан үчүгэйдик ааҕан үөрэнэн хаалбыта. Бастакы начальник кылааһын учууталын ирдэбилинэн. Ону кини этэргэ диэри мээнэ тылы эрэ аахпат, этэргэ диэри ис хоһоонугар киирэ ааҕа үөрэнэн хаалан, оннук үчүгэйдик ылларан этэргэ диэри дьоннор табаарыстарын ымсыыраллар, ол оҕолор кинилэри фонарик ылынан киирэн ааҕар киһи ол Онтон атын оҕолорбут эмиэ оннук ол курдук ирдэбиллэри биэрэбит. Ол гынан баран орто уолбут наһын ыллаттар баара чэйиннэтин. Онтон отон бэйэбит биирдэбиппит баар, онон ааҕар. Кыра уолбут ити бичик кинигэ кыһатыттан наарылаах дьабыт, ону ону көрөр. Лев, ото эппиккэр сразу ыйытыам этэн үс уоллаахтар, үһүөн сахалыы ааттаахтар. Ол сахалыы ааттаахтар киниэхэ туора эппиэтинэһи сүктэрэр да, сахалыы буолуохтаахпын, сахалыы тыны биэрэр да санаҕа. Атын кимин ааттаахтарый? Аял, Айтал уонна Аян диэннэр. Холобура нууччалыы Баанньа, Андрей, Игорь диэн ааттаахтар дуо хайдах? Эрдэ үөрэх оскуоланы бүтэрэн бараммын бараммын Москваҕа үөрэнэ сылдьыбытым. Ол онно этэргэ диэри халы барым нууччалыы ааттаахтылар диэн. Ол хаҕана били 97 сыллаахха ол онно как раз Чечня сэриитэ бүтэн иҥэрэр кэмэ этэ, ону милиция үлэһиттэрэ биэриэккэллэр Ону дьэ көрө-көрөлөр соһуйар буолтар. Лев Соров. Да, Соров Лев Кириллович. Олох нууччалыы курдук киһилэр буоллар. Ону хайда эрэ күлүү гынар курдук этэллэриин этэ, барыбытын ол үс-төрт буолан турар буолар. Ону бары хаталарбыт, бары халы кэпсэтэр, туна ааппыт барыта толору нууччалыы уһуругааччылар. Этэргэ диэри фамилиябыт, ааппыт, отчествобут барыта нууччалыы Ол онно хайда эрэ дьэ ол онно толкуй киирбитэ. Онтон онно кэргэнин эмиэ өйө-санаата оннук аҕалыы ааттаах буолуохтаахтын. Ол иһин ити барыларын сахалыы ааттаахпыт. Кинилэр бэйэлэригэр уже любой сиргэ тиийдэхтэринэ Калбаты диэн толук мин үлэбинэн этэргэ диэри үлэбэр наар нууччалыы эрэ саҥарабын. Ол иһин ити хайдах гыммытын иһин олох киирбитэ арааппыта миэхэ интэ сатаан кыһана сатыыбын. Оҕолорбор эмиэ ол онно болҕомто уурабыт. Тоҕо диэтэргэ инник боппуруостар баар буолааччылар. Нууччалыы сахалыыта кини дьиҥэ бу сахалыы тыл, бу нууччалыы тыл итини араара үөрэниэхтэрин наада. Түөрт оҕом эмиэ төрдүөн акылааттаахтар. Эрчим, Эчийээнэ, Ньургуйаана, Нарыйаана. Ону эмиэ ити эппиэтинэһи сүктэрэр дии саныыбын. Аҕалыы аттаах киһи туһа аҕалыы аҥарахтаах буоллаҕа дии. Атын да хайа баҕарар омук сиригэр да бардахтарына, хайа да омугу кытта кэпсэтэллэригэр киэн тутта ааттарын ааттыахтара диэммит. Оттон соһуйбаттар, тоҕо биир сахалыы ааттаахпытый? Суох, соһуйбаттар. Кылаастарыгар эмиэ сахалыы оҕо ааттаах оҕо элбэҕэ. Биһи ол ааттыырбыт саҕана туох этэ төрөппүттэрбит игин наһаа соһуйбуттара бу Эрчим диэн наһаа дьикти аат туттахайта хантан булан ыллыгытый диэн Мичийээҥҥэ диэн эмиэ наһаа дьикти аат инник аата хаһан да истибэтэхпит игин диэн курдук билигин наһаа дэлэйдэ дьон соһуйбат бэйэлэрэ да соһуйбаттар буолтаах курдук онно. Онтон ити олохсуйбут үгэс быһыытынан урукку дьоннор биһи сэбиэскэй дьоннор барытын нууччалаахтарбыт диэбэппитин курдук бу хойукка дылы. Онтон тоҕуон сылларга ити концепция олоххо киириитигэр бардыгын сүлбэ диэн учуонай бу сахалыы ааттар маннык буолла кинигэлээх көрбүккүт барсалаттар буолла. Ыйдарынан ааттаан ол тарҕаммытыттан уонна да сахалыы аат мен сахабын диэн киэн туттуу тоҕуон сылларга маннык үөһэ тахсыбыт кэмэтэ. Ону ол иннигэр мен оҕолорбун нууччалыы ааттаан астаан дэтим эһэтин аатынан нууччалыы онтон кинилэргэ кыра ыал буоллаххытына оҕолоргутугар бу сахалыы дьарыктан тиийбит бу кэнэтэрин курдук левэтерин курдук саха уратыта саха аатыгар диэн ол иһин сиэннэрбин сахалыы ааттаатылар Арылхан, Дархан, Нарыйа Куо Чаҕыл диэн. Ону кинилэр ото улахан уол мин тоҕо бу сахалыы ааттаахпын эҥин диэн дьиктиргээбэт туту кини өттүн ийэтин өттүн кытта ылыммыт аата буоллаҕа. Хата билигин атыннык нууччалыы ааттыыр киһи соһуйар тоҕо бу нууччалыы ааттыыр. Оччоҕуна бу оҕо сахалыы ааттааҕа эмиэ сахалыы саҥарарыгар, төрөөбүт тылынан саҥарарыгар эмиэ сахабын диэн кыратык да буоллар көмөлөһөр итини. Этиннэ уйулҕа үөрэхтээхтэр бигэргэтиэхтэрэ дии саныыбын. Туохха бу сахалыы ааттаах буоллаххына ханан эрэ хос түгэх санаанан мен сахабын диэн нууччалыы идентификация буолла. Мен сахабын диэн ханаларыгар сахалыыга тардыһарыгар көмөлөһөр киһини. Оннук мин эмиэ диэммин. Бэйэм олоҕум тардынан буолар. Сахалыы ааттаахпын мин сахабын диэн. Кэнники кэмнэртэн бу саха киинэтэ сүрдээҕин сайыннарыы. Сахалыы киинэни бары көрөбүт, сэргиибит. Онон түмүк санаабар эмиэ бу сахалыы киинэ тахсара эмиэ эдэр ыччакка эмиэ эдэр ыччаттар оҕолор көрөллөр, кинилэргэ эмиэ сабыдыаллаах дии Онно эһиги туох санаалаах? Мин, мин өссө сахалыы блогинг хайдыан наада диэҕим. Ол аата? Блогинг. Сахалыы блогинг. Тэ интернет үйэтэ буолар, цифровой эйгэ үйэтэ, бары интернеттэ уохатаммаппыт, онуоха тыаҕа тиийдэ. Ди ватсаба оҕолорбоппут, инстаграма оҕолорбоппут. Онно эмиэ ити киһи чугас эйгэтэ, ити киһи тылын туттар эйгэтэ эмиэ кырааһан барда диэххэ наада, кыараата. Бу туох суруйсарбыт даҕаны холобура нууччалыы буолуон сөп дии. Ааҕарбыт эмиэ нууччалыы дии социальнай ситимҥэ. Онон суруйсарга сакылгаталлар дии. Сылгаталар. Итиннэ буоллаҕына холобура сахалыы блогер эмиэ элбиэн наада дии. Ютубка да буолун, Ютубка олох аҕыйах сахалыы тыллаах канал баар. Итиннэ эмиэ күүскэ үлэлэһиэхпитин наада. Бу эдэрдэр, былааны төрөппүттэр, оҕолор даҕаны итиннэ каналларыттан сөп сахалыы тыллаах. Ол иһин ити сахалыы YouTube хайдыан наада, Инстаграмҥа, социальнай араас ситимнэргэ бардыгар эмиэ сахалыы тылы киллэрэн иһиэххэ наада. Сахалыы суруйар блогер элбиэн наада. Мин холобура социальнай ситимнэрбэр бэйэм сахалыы суруйар блогер диэн холобура эмиэ позицияланабын. Ол аата сахалыы ис хоһоонноох? Сахалыы барытын суруйар. Контент, сахалыы контент. Контент барыта сахалыы буолуон наада. Ол иһин итинник эмиэ бүгүн төрөппүттэр, ийэлэр бэйэбит ити түмсүүбүтүнэн эмиэ оннук сахалыы пост диэн таһаарабыт, сахалыы видео диэн таһаарабыт, барытын түмүк сахалыы оҥоробут. Эйгэбитин эмиэ кэҥэтэбит. Эмиэ эйгэ кэҥииригэр эмиэ көмөлөөх диэн саныыбын. Оттон ити сахалыы киинэлэр үөскүөхтэриттэн тэнийэн барыахтара эмиэ ити тоҕуон сылларга тоҕуон сыллартан сахалыы киинэнэн оҥоруу буолбута барытын кэриэтэ бастакы киинэлэртэн аты мин көрөр этим аты көрөр сэргээн да көрөр буоллаҕым дьэ сахалыы хайдах дийтин онон этмээбит үчүгэй дьайар тоҕо буоллаҕа ыччаты иитиигэ бу ыччат бу сахалыы киинэ кэнники хаачыстыбата тупсан бу теперь иһэн туга олус үчүгэйдик сахалыы киинэлэр үчүгэй үчүгэйдик оҥоһуллубут сахалыы киинэлэр баар буолла ол гынан баран итиннэ хайдах эрэ киинэ оҥорооччулар түмсэннэр. туох ассоциация туохтуу буолан баран тыл өттүгэр сахалыы киинэ тыла өһө диэн туох эрэ ылыналлара буоллар. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр олоххо баары көрдөрөбүттэннэр, ити ужебыт, почтибыт, ити сыыс тылларбыт барыта киинэҥэр толору буолаллар, ону эдэр ыччат ылыныытаннар бу үчүгэй туох туох да туга диэн ылыналлар буоллар. Ону тылын-өһүн сахалыы киинэ оҥорооччулар көрүнэллэрэ уонна сахатыгар маннык ыраастык хаҥаттан усталлара буоллар баҕаналаах. Уонна ити биир этээри оҥотум ойуу киинэ туһунан. Ойуу ойуу киинэлэр Америкаттан дьаллах Мультик нуччалыта. Нуччалыта мультик ойуу киинэ. Ойуулук. Ата мен оҕолорум это улахан оҕом ойуулук диэбитэр ааттаах ойуу киинэ диэн. Ол иһин итиннэ тутта үөрэнэн хаалбыппын. Итиннэ ааспыттаах көрсүһүүгэ, студия көрсүһүүгэ биир Мария Дегтярева. А, Дегтярева, Мария Дегтярева инники нууччалыы, нууччалыы ойуу сахалыы тылбаастаах таһаарар дьабыттар эбит. Ону булларда билигин мин кэнники көрдөхпүнэ Маша уонна эһэ диэн киинэлэр сахалыы аатталлар Ити саҥата олох аҕыйах мультик. Биир икки тыллаах да буолар да сахалыы диэн. Биир икки тыллаах да буолар. Ити халгыы барара буоллар кылгатта эн этэрин курдук технология деген дигин. Аан бастаан ойуу киинэлэри сахалыы саҥардан хаатар ити саха көрдөрөр этиннэрэр компания. Ити оҕолорго буолла. 10 мүнүүтэ, 15 мүнүүтэ бile спят подушки и таһаарар. Отоннук билигин тылбаастаан көрдөрөн иһэллэр, көрдөрө көрдөрүөхтээхтэр диэн. Элбээн иһэ буоллаҕа. Ол аата туох баар хайысханан биһи бэйэбит оҕолорбутун сахалыы төрүт тыллары саҥаларга үөрэтиэхтээхпит. Туох баар хайысха барытыгар саха тыла кимэн киирэн иһиэхтээх диэн. Ол билигин интернет үйэтэ буоллаҕа. Хайдах даҕаны интернеттэн эн куоппаккын даҕаны хаспаккын даҕаны. Ол иһин онно нуучча тылыгар толору билиммэккэ харса суох саха тылын киллэрэн иһиэххэ наада буоллаҕа дии. Бастаан инки төрөппүттэн саҕаланар, ол иһин төрөппүт ол эйгэтэ кэҥээн, кини оҕотун эйгэтин эмиэ кэҥэтэр буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу бастакы боруобалааммыт, онон бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүөм иннинэ бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыттан бу түмүк тылга туох баҕа санаалааххытын этэллэрэ көрдөһөбүн. Лев. Ыйытыы киирбэтэх да? Ыйытыы Оо, улахан ыйытыы киирбэтин. Баҕа санаам диэн тиэтиммаарын эппитим курдук оҕо уһуйаана. Ол дьиэлэргэ ол бастакы улахан оҕолорбуттан көрдөххө кыра оҕолорбор көрдүөхпэр диэри ол балаһыанньа этэргэ диэри улахан уларыйбатаҕа. Дьигинэ дьон көрдөбүлэ баар. Өйдөөн көрдөххө ити чааһынай оҕо уһуйааннара арыллаллар дии. Итилэр үксэ сахалыы буолаллар. Ол аата онно кинилэр наар толору буолаллар, сыаналара добуоччу да оһоҕос буоллар. Онно ирдэбил баар дииннэр. Ол иһин ол ити улахан болҕомто ууруллуон наада буолуо диэн. Оҕо уһуйаанын элбэтиэххэ диэн Елена туох этиилээх? Онтон мин оҕоҕо саамай чугас дьоно ийэтэ уонна аҕата дьиэ Төрөппүттэрэ. Төрөппүттэрэ ийэтэ аҕата хаамай чугас дьонноохтор. Ол иһин эйгэни, сахалыы эйгэни аан бастаан кинилэр кинилэр тэрийиэхтээхтэр диэн аныыбын. Били барытын эттибит билигин ити алтыһа, ааҕа, биһиктэр ыллаан, көннөрү кэпсэтэн даҕаны, дьахталыы ааттаан, ити барыта эһиги төрөппүттэн барар. Ол иһин аан маҥнай бэйэбитин көрүнүөххэйин, бэйэбит дьиэбит иһигэр хайдах кэпсэтэрбитин, бэйэбит омукпутугар, сахабыт тылыгар хайдах сыһыаннаахпытын бастаан бэйэбититтэн хаалыаххайын төрөппүттэр уонна оҕобутугар итинник эйгэни, ийэ тыл эйгэтин тэрийиэххэйин диэн ыҥырабын. Аркадий Михайлович? Оттон төһө даҕаны оттон ити саха омук аатын үрдүтү тутуохха сахалыы саҥа сахараата деген диэн үрдүктүк эппитин итиннэ мамандыга этэргинэн төһө тылларынан төрөппүттэр эһэлэр эбэлэр да буолан бары дьиэннэн сахалыы иитэн сытыаххайын оҕолорбутун тоҕо диэтэххэ бу аҕыйах сылынан отон ЮНЕСКО эмиэ киирбиппит ити биллэр сүтэн эрэр тылларга Онон өссө даҕаны саха омук эн уһун кэмнэргэ чүүк-чаап түһэрин түһэрин туһугар оҕолорбутун, сиэннэрбитин сахалыыга иитэ сатаан, сахалыыга сыһыара сатаан баран хаалыахтаахпыт. ылыахха диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Баҕа санааҕыт иһин бүгүн онно бу кэлэн бириэмэ буолан кэлэн кыттыбыккытыгар истиҥник махтаныахпын баҕарабын. Биһиги бу Саха хаһыат аатыттан уонна бу көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын бу Инстаграм эдэр саас аккаунт нөҥүө Аһаҕас кэпсэтиилэри өссө даҕаны ыыта туруохпут араас темаларга. Онон аныгыскы көрсүөххэ дылы.